Baengh orn nyei mienh muoz doic, Iu-Mienh Fun Channel zorqv yietv caux zungv mienh muoz doic baengh orn yiem longx nyei oc. Ih hnoi naaiv nyutc mv haaix jorm mienh muoz doic maaih nziaaux nyei, maaih nziaaux laangh nyei mienh muoz doic. Ih hnoi naaiv mv baac yuoqv nyei lorqc, mv baac mv hnangv da'haav hnoi wuov yuoqv. Baengh orn nyei zungv mienh muoz doic oc, mienh muoz doic. Caux jienv mingh huaav hei oc mienh muoz doic. Ih hnoi wuov yie jangx zuqc oix nyanc ngongh mbuoqc mienh muoz doic. Zuqc nyanc ngongh mbuoqc daaih mingh huaav hei mingh maaiz ngongh mbuoqc, gengh maaiz hnyouv ngongh mbuoqc. Mv nzunc yie maaiz ganh nyungc ngongh mbuoqc, mv zeiz dongh mba'hnoi wuov nzunc aqv. Mba'hnoi nyanc yaac duqv yietc hlaax i hlaax nyiex oc. Ih hnoi jangx taux maaih nyanc ngongh mbuoqc nor, mingh lorz deix ngongh mbuoqc daaih zoux nyanc mienh muoz doic gan jienv mingh oc. Let's go, mingh gaax taux huaav gaax maaiz duqv nyungc. Mienh muoz doic, laengz zingh mbuo bieqc daaih zatv like zatv share zatv wuov subscribe bun oc mienh muoz doic. Mv haih ziux mv baac meih mbuo guangc ziangh hoc bieqc daaih mangc. Laengz zingh meih mbuo guangc ziangh hoc mangc oc. Aengx tov meih mbuo daaih zatv norm like zatv share zatv subscribe bun mienh muoz doic gan jienv mingh mangc gaax. Dangh gaax yie mingh taux haaix oc mienh muoz doic. Gan jienv yie mingh buangh meih mbuo yiem huaav hei oc. Ok, let's go. Taux hei ga'nyiec deix lauh mienh muoz doic. Lauh deix lorqc, camv hnoi deix lorqc, mv daaih nyei hei. Aengx daaih naaiv daaih. Maengx mingh. Dorh dingh jienv cie liuz, mingh lorz gaax duqv ngongh mbuoqc nyanc fai maiv duqv loh mienh muoz doic. Taux hei daaih mienh muoz doic naaiv. Taux hei daaih gan jienv mingh oc, dangh gengh maaiz hnyouv oc. Jiex jangv bieqc naaiv gu'nyuoz daaih muoz doic naaiv. Daaih naaiv hei daaih loh, gan jienv mingh daaih yie mingh lorz gaax duqv ngongh mbuoqc mv duqv oc. Ngongh mbuoqc jiex bung laaix muoz doic jangv bieqc daaih. Mangc gaax naaiv hingv ganh ziu nor. Mangc gaax daaih mbiaac nyaah buo, buo ndorn biei ndorn nyaah naaiv. Dorng jiex nzengc naaiv maaic lai. Bung naaiv dorng jiex maaic lai nzengc muoz doic naaiv. Dorng jiex nzengc. Yie zuqc lorz deix yienh si mienh muoz doic. Yienh si. Ndaangc. Deix naaiv nyungc mbuo mv hiuv. Naaiv mbaeqc. Naaiv ga'naaiv. Ziouc maaiz dien yienh si liuz ziangx aqv muoz doic. Ga'naaiv ndaangc hitv daaih maaih yietc deix yienh si maiv hnangv. Maiv yienh si naaiv. Maaih nyorn naaiv. Maaih deix yienh si naaiv. Longc zeiv naaiv gaux loh naaiv yienh si naaiv. Ok, daaih yie mingh, daaih yie mingh lorz ngongh mbuoqc oc. Ngongh mbuoqc naaiv muoz doic. Yie maaiz muonc nyungc. Ih hnoi yie nomv nyei, nomv daaih mv nyungc naaiv. Yie nyungc dorc jienv kuv nyei mborqc, mienh muoz doic mangc hiuv nyanc. Zorqv jiex mv baac yie seix nyungc naaiv. Yie maaiz muonc nyungc naaiv. Nomv daaih nyanc gaax nor naaiv. Maaiz jienv ga'naaiv ndaang aqv. Liuz maaiz jienv naaiv ngongh mbuoqc liuz aqv. Daaih mv duqv longc hnyouv nor, muoz doic jangx hnyouv naaiv. Biei ndorn nyaanh nor jangx hnyouv naaiv. Ngongh orv haaix, ngongh orv haaix naaiv, janx bung naaiv la'paeqv daaih, paeqv daaih mv baac naaiv ga'haaix an naaiv janx longc gau cuotv saa nzengc nor, cuotv saa hietv oc. Ganh jienv mingh mienh muoz doic. อันแน่ๆ รู้ว่าเราได้อะไรไปแล้ว นี่ไง Ngongh mbuoqc nyei ngay. An jienv nzunc mangc gaax hnangv norm nyanc oc mienh muoz doic. Ok, let's go. Mienh muoz doic mangc gaax gaeng, gaeng hlo lo naaiv mangc gaax naaiv. Mangc gaax naaiv, duqv daaih duqv nyei naaiv. Ga'ndiev deix naaiv, salmon naaiv. Haaix dauh nyanc duqv nziaaux nyiemz naaiv, dongh naaiv lo mienh muoz doic deix naaiv. Mienh muoz doic, nzuonx aqv. Nzuonx taux ndaa, ndaamv-jauv daaih. Ih hnoi laangh nyei nor borngz nziaaux, mienh muoz doic. buatc ga'naaiv ndau yaac ziux ziux mv baac ninh mv ndongc yietc gauh yuoqv loh, mienh muoz-doic ih hnoi. Taux biauv deix loh, mienh muoz-doic naaiv. Ngongh mbuoqc naaiv. Maaiz duqv ngongh mbuoqc, maaiz duqv naaiv jai, jai wuov, janx-morc daaih, deix mbouv-sung, naaiv deix mbouv-sung naaiv, mbuonv. Nyungc naaiv ndaang oc, mienh muoz-doic, nyungc naaiv ndaang oc, naaiv mbuonv. Naaiv maaiz duqv naaiv, caux naaiv ga'naaiv gaam. Maaiz duqv naaiv, yietc si, caux ninh gorngv ga'naaiv naaiv, wuom-nzaaih. Naaiv ninh laapc liuc lorqc, muoz-doic, yie daaih mv deix naaiv yie daaih longc haaix zanc yaac hietv nyei oc. Gan jienv mingh muoz-doic, diev mangc gaax naaiv zoux nyanc oc. Gan jienv mingh oc, diev mbenc deix ga'naaiv ndaang haaix oc. Daaih nor daaih muoz-doic naaiv. Daaih nor, daaih haaix nor, bieqc nyungc naaiv. Ok, gaatv loh muoz-doic. Gaatv loh mangc gaax nor oc. Naaiv, sai ga'baih. Sai ga'baih naaiv. Ga'nyanc nor naaiv. Gaatv deix gaax nor. Gaatv deix mangc gaax nor daaih. Gaatv deix gaax nor. Ndau wuov wuom mv njiec, wuom mv njiec. Maybe Mom talked to you all day already. Oh, Mom don't want that? No, yesterday she don't want to come too. Yesterday, I think she want to water plants. Oh. Yeah, say hi. Ophi, say hi too. Hey. Say hi. What's up, boy? Hi. Say hi, Ophi. Hey. Hey, hi. Hi, hi. Oh. No, he's talking about that. Aiyo. Look. Mangc gaax nor, muoz-doic, gaatv daaih nor. My dad's not gonna play with. Ooh, he's trying to show you, Cole. He's trying to show you. Mangc gaax naaiv. Say hi to Big Mama. Look at, she's trying to say hi. Run. Za'gengh nyei pin, za'gengh nyei yaac. She's so tired. Ov, camv nyei laaix duqv gorngv zoqc aqv. Gorngv zoqc naaiv camv sutv aqv naaiv. Mv zoqc. If I leave steak and salt, if I leave steak and salt, how long should I leave it? How much? What do you have, Len? What do you have? Oh, he wants it. What do you have? Ice cream. Ice cream. Is there more? You want some? Zoux jienv. Come on, come here. Ice cream, come here. Dapv jangx muoz-doic. Gan jienv dangv geh hnangv zoux muoz-doic mangc jienv oc. Dapv jangx. Nitv lomv. Ok, mienh muoz-doic oc. Mv deix naaiv wuov baeqc citv naaiv, saeng-gaeqv naaiv. Ok, hietv naaiv. Ok, hietv dien naaiv. ใส่ไปเลย Jiex daaih mienh muoz-doic, norm ziangx yaac dorh cuotv aqv. Jiex daaih taux nyungc naaiv, a'hnoi mingh lorz gaax mv duqv mienh muoz-doic. Naaiv, nyungc naaiv ga'nyungc lorqc, nyungc naaiv mv baac kuv lorqc. Mv baac yie daaih nyanc naaiv, mv zuqc longc nzauv lorqc. Deix mingh. Mbuonv mienh muoz-doic naaiv. Mbuonv naaiv deix nyungc naaiv fried rice naaiv. Nyungc naaiv ndaang nyei hietv camv deix. Jienv. Mv gorngv naaiv. Hietv naaiv njiec mingh. Dox jienv, aa yo. Zuqc hnoi aqv. Hietv ga'naaiv ndaang njiec oc. Naaiv mienh muoz-doic oc. ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย Naaiv, ndaang hietv, ใส่ไปเลย Aa yo, ganh njuatc camv naaiv. ใส่ไปเลย Nor aqv. Lomh. Oh, yeah. No, you got the dew drop, right? Yeah. For what, electronics? Google. Google for what though? What? ตอนมาจากกะ อู้ ดัง โห จ้ะ ของจริง ไม่ใช่ของเล่น นะ จะมาจากนะ จะน่าเสียกะ มา Maiv mueiz sieqv mienh muoz-doic mangc gaax. Nzauh nzauh jien nor. Mv gorngv ga'naaiv zoux ninh nzauh. Mv muoz-doic jangx aqv. Yie mingh nyanc lorqc, muoz-doic naaiv zoux ziangx mbuo naaiv. Ok, ganh jienv mingh diev mbienc nyanc, muoz-doic naaiv ziangx hnangv naaiv oc. Let's go eat. Mingh nyanc lorqc, muoz-doic. Yie lai hnaangx nyanc. Mv maaih mueiz sieqv mienh muoz-doic. Ok, mienh muoz-doic nyanc loh naaiv. Naaiv se gaax, kuv fai kuv nzaaih dien fai. Naaiv, gaav gaav. Kuv nyei. Muoz-doic, wuov hieh, gorngv ga'naaiv wuov. Norm zing gauh kuv mietc jieqv nor. Kuv nyei muoz-doic, hnangv zoux nyanc oc. Nzaaih nor oc. Nzaaih dien nyei. Yie doqc gauh wuov. มะนาว มะนาว Mv baac, mv baac mv maaih jiu. Ih hnoi maaih satv nyaux zeix nyanc, nyanc hnaangx. Ih hnoi zorqv wuov, zorqv wuov nyungc zorpc biauv aqv. Kuv dingc mienh muoz-doic. Norm aqv, norm aqv. Maaih taux nyei oc. Caux naaic mbuo gaav wuov nyungc. Maaih loh haic jangx oc. Maiv bun nor. Ih ganh zueiz ganh nyanc hnangv, zueiz biauv nyanc, ninh yaac mv nyanc yaac maiv daaih. Mv daaih. Yiem aqv. Yiem biauv nor, ndaauv sin. Duqv longx nyanc naaiv maiv hiuv. Gaatv cuotv sou nor mbaih yaac oc. Ngongh nyei pin. Huv dingc oc. Kuv nyei, mienh muoz-doic, hnangv mbuo zoux nyaanh oc. Mbuo zungv gaengh zoux nyaanh oc. Zorqv nyei nyaanh. Maiv hitv daaih chopstick. Zuqc mbiaatc naaiv, naaiv mv kuv aqv. Mbiaatc naaiv. Yie nyanc nangh duqv mbiaatc, yie zoqc. Duqv nor maaih lorqc, za'gengh da'ga'ndiev. อร่อยจริงๆ ไม่ธรรมดา Dongh naaic nyei maah. Maaih mueiz sutv. Ih hnoi mbuo zoux nyanc mienh muoz-doic. Laanh liuz hietv ninh daaih zueiz aqv. Quick maaih camv daaih. Wuov quick wuov maaih buangv. Mv duqv. Mv nongc. Too bad. You tell him no, he do it anyway. Kuv nyei oc. No, no, Grandma said no. One more. Oh, Auntie, look, Auntie, Auntie, Auntie. Nor nyei zoux nyanc. You get him. Mueiz sutv. No, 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 Grandma don't eat yours. You eat yours. You try to share with Grandma. Here, here, this one here. Here. You want a new one? He try to give Grandma. No, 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 no. Eat. Eat. Baeqc sitv naaiv mbuo mienh waac. Baeqc sitv. Korpc biauv. Korpc biauv naaiv ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo haaix ndeic. Naaiv gaeqv naaiv dapv jienv korqv. Dapv jienv korqv yietc zong gau korqv huv mi'aqv, korpc biauv naaiv. Zien naaic, zien naaic, zien naaic. Korpc biauv. Korqv biauv. Lungh korqv biauv nyei. Kuv sutv mienh muoz-doic. Naaiv ngongh mbuo mienh muoz-doic. Ih hnoi mbuo zoux nyanc oc naaiv. Bun naaiv yie mbuo, yie zoux nyanc nzengc lorh. Mienh muoz-doic nyanc ngongh mbuoqc nyei clip yie buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Yie mbuo nyanc daaih ngongh mbuoqc, buangh mbuo dieh norm clip. Mangc liuz gorngv mbuo kuh mangc nyei, dongh mbuo zatc like, zatc share, zatc subscribe bun nor mienh muoz-doic. Gaax jienv mingh gaax, yie mingh haaix zoux hnyouv haaix, yie ziouc bun mbuo mangc. Buangh mbuo dieh norm clip mienh muoz-doic. Norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv loh. Bye bye mienh muoz-doic.